morning friends, how are you? I hope you will fine. Today we are going to learn Standard 7 subject English, unit number 1.5. Children are going to school is an interesting poem composed by Nida Hadley. Nida Hadley was prominent Urdu and Hindi poet in our India. He composed so many beautiful and meaningful poems and songs also. Nida Hadley हे उर्दू आणि हिंदी भाषेतील प्रख्यात असे कवी आहे. त्यांनी अनेक अर्थपूर्ण आणि अतिशय काव्यात्मक सुंदर अशा कविता लिहिलेल्या आहेत. ही वॉज अवॉर्डेड नॅशनल हार्मनी एज वेल पद्मश्री अवॉर्ड बाय द गव्हर्नमेंट ऑफ India. Children are going to school is a translated poem. Bacche school ja rahe hai by Nida Hadley. This is a beautiful poem. The poet describes or paints beautiful morning picture in this poem when the children are going to school. कवि ने या ठिकाणी शाळेत जाणाऱ्या सकाळी शाळेत जाणाऱ्या मुलांचं अतिशय सुंदर असं सकाळचं वर्णन आपल्या कवितेमध्ये केलेलं आहे. I would like to tell you the birth reason of this poem. 1992 riots in Mumbai is the reason of this poem. Poet Nida Hadley saw the riots and sorrowful situation of the time. He became very sad. The school and colleges were completely closed. The students were at home. But after some days, the school started. And when Nida Hadley saw the children were going to school, he became very happy. His feeling overflowed and he composed this poem, The Children Are Going to School. 1992 मध्ये मुंबईला जी ती जातीय दंगल झाली ती दंगल पाहून निदा पाडली हे अतिशय व्यथित झाले, दुःखी झाले. त्या काळामध्ये काही काळ शाळा आणि कॉलेजेस बंद होत्या, पण पुन्हा जेव्हा शाळा सुरू झाली, मुलं शाळेत जाऊ लागले हे पाहून निदा पाडली यांना अत्यंत आनंद झाला आणि त्यांनी ही सुंदर अशी कविता चिल्ड्रेन आर गोइंग टू स्कूल ही या ठिकाणी आपल्या समोर अभ्यासासाठी आपण आता अभ्यासत आहोत. Let us see this poem. Dear friends, open your book, page number 25. Morning light spread over the earth. The very first two lines, morning light, sakarja prakash, spread over the earth. Spread means pasarne, over the earth. संपूर्ण पृथ्वीवर सकाळचा प्रकाश पसरलेला आहे. इट मीन इन दिस लाइन द पोएट डिस्क्राइब द सन राइजेस इन द मॉर्निंग एंड स्प्रेड हिज ब्यूटिफुल लाइट. द मॉर्निंग लाइट शो द पॉझिटिव्हिटी. द मॉर्निंग लाइट शो द होपफुल सिच्युएशन आफ्टर डार्कनेस. सकाळचा हा जो काही प्रकाश आहे कवीला असं अपेक्षित आहे की अंधारानंतर जो काही उजेड आहे हा आशादायक आहे. अँड सो द मॉर्निंग लाईट स्प्रेड ऑल ओव्हर द अर्थ. संपूर्ण पृथ्वीवर स्वच्छ सूर्यप्रकाश पसरलेला आहे. वन्स अगेन पुन्हा एकदा द स्काय बोज इज एट विथ रिस्पेक्ट.
Once again, the sky bow one's head. नतमस्तक होने, माथा झुकाने, वाकुन नमस्कार करने, with respect, आदराने, for the children are going to school. The poet described that the sky bow down with respect when the children are going to school. Once again has the specific meaning in this poem. Once again, पुनः एकदा याला एक खास असा अर्थ आहे. पुनः एकदा means कि in 1992 there was a riot in Mumbai and the school and colleges were closed. The children were at home and once again after then त्यानंतर after some days काही दिवसानंतर the school and colleges were open and children were going to school. When the poet saw this situation, so he said once again. आणि म्हणून कवी म्हणतो की पुन्हा एकदा, पुन्हा एकदा पूर्वीसारखी परिस्थिती निर्माण झाली. मुलं शाळेत जाऊ लागले आणि त्या शाळेत जाणाऱ्या मुलांना पाहून आकाश देखील नतमस्तक झालेलं आहे. तर या ठिकाणी बघा मित्रांनो, द स्काय इज अ नॉन लिव्हिंग थिंग बट द पोएट रेफर्स द स्काय एज अ लिव्हिंग थिंग. बो डाऊन मीन्स नतमस्तक होणे. या ठिकाणी आकाश ही नॉन लिव्हिंग थिंग आहे, निर्जीव वस्तू आहे, परंतु त्याला सजीवाची क्वालिटी दिलेली आहे, गुण दिलेला आहे. दिस इज कॉल्ड पर्सॉनिफिकेशन. तर या ठिकाणी पर्सॉनिफिकेशन हा अलंग वापरलेला आहे, ते आपल्याला पुढच्या एकतेमध्ये पुढच्या वर्गांमध्ये अधिक सविस्तर पाहावं लागेल. लेट अस सी द सेकंड स्टांजा. द सन आफ्टर डीप मॉर्निंग, द सन आफ्टर हिज मॉर्निंग डीप, द सन आफ्टर हिज मॉर्निंग डीप इन द रिव्हर. सूर्य हा सकाळी नदीमधून डीप डीआयपी डीप म्हणजे खालून वर येणे. द पोएट डिस्क्राइब इमॅजिन दॅट द सन वेक अप इन द मॉर्निंग अँड ही गोज टू बाथ इन द रिव्हर. सूर्य सकाळी लवकर उठतो आणि नदीमध्ये अंघोळीला जातो. सो द सन आफ्टर हिज मॉर्निंग डीप आपल्या सकाळची नदीतून तो अंघोळ करून वरती येतो. अँड ड्रेस अप, ड्रेस अप परिधान करणे. ड्रेस अप गोल्डन मस्लिन, मस्लिन मलमलीचे कापड. अँड ड्रेस अप गोल्डन मस्लिन टर्बन, टर्बन टर्बन फेटा, मखमलीचा फेटा परिधान करतो. द पोएट imagine that the sun is ready to welcome someone. He get up early in the morning, he bath early in the morning and dress up a muslin turban to welcome someone. Konacha tari swagat karnyasathi ya thikani surya ha lavkar utto, anghol karto ani malmalicha pheta paridhan karit asto. Waves and smile on the side of the road. Waves and smile. वाट पाहतो. Waves and smile at the road. रस्त्याच्या कडेला वर आऊन वाट पाहत असतो. For the children are going to school. Let's see the situation. The son is ready to welcome the children. He gets up early in the morning, dress up and ready to welcome the children. Why? Because the children are going to school. सूर्य सकाळी लवकर उठतो, अंघोळ करतो आणि रस्त्याच्या कडेला मुलांच्या स्वागतासाठी स्मित हास्य करून तो थांबलेला आहे. लेट सी द थर्ड स्टँजा. थ्रू द ग्रीन टॉप ब्रांचेस ब्रीज सिंग द सॉन्ग ऑफ ब्लेजिंग. थ्रू द ग्रीन टॉप ब्रांचेस हिरव्यागार फांद्यांमधून, ग्रीन टॉप ब्रांचेस हिरव्यागार फांद्यांमधून ब्रीज, ब्रीज मीन्स हायवेची मंद झुडूप,
sing the song, गाना मनाता है, of blazing, sing the song of blazing, आशीर्वाद पर गीत असं मनाता है. तर या ठिकाणी बघा, all the elements from the nature are ready to welcome the children. Why? Because they are going to school. Through the green branches, the bridge means हवेची झुळूक सुद्धा त्या मुलांच्या आशीर्वाद पर गीत गाण्यासाठी सज्ज आहे. And fragrant flowers awaken the sleepy road. Fragrant सुवासी fragrant flowers सुवासी फुलं अवेकन द स्लीपी रोड. अवेकन अवेकन उठवणे, जागी करणे. अवेकन द स्लीपी रोड झोपलेल्या रस्त्यांना फुलांचा मंद सुवास हा उठवत आहे. विथ देअर मेलडीज, मेलडी मंजुळ गायनाने, मंजुळ गायनाने फुलांचा सुवास त्या झोपलेल्या रस्त्यांना उठवत आहे. इट मीन्स दॅट at night there was no traffic and the roads were slipped and now the children are going to school. Before going to school the children, the pregnant flowers awaken the sleepy road. Mulanna shaalet jaanyacha agodar te suvasi phule tya jhoplelya rastyanna uthvat ahe ashi kalpana ya thikani kavine kelele. It means that all the elements from the nature, all the living and non-living things are ready to welcome the children. Why? Because the children are going to school. This is the hopeful situation. This is the optimistic situation. So, the poet described all these. And the last stanza. The last stanza is important in this poem. It's depend on the last stanza is depend on the introduction. At first I told you, 1992 rites are the reason of this poem. 1992 rites are the birth reason of this poem. The poet saw the rites and the powerful feeling overflowing his mind. He composed this poem, the children are going to school. And according to these feelings, the last stanza is connected. See, angels of light set out. Angels. Angels means devdut. Of light, prakashache devdut. Set out. Nikhalene ahe. Actually, the dictionary meaning is angels means devdut and light means prakash. Prakashache. But the meaning is that angels of hope aasheche dut, aasheche devdut he nighalele ahe. The angels of Satan, every road is gleam and every road is gleam. Why? The angels of hope set out to recreate something and so the roads are gleaming. काहीतरी नवीन नवीन निर्मिती करण्यासाठी आशेचे देवदूत हे रस्त्यावर निघालेले आहे आणि त्यामुळे प्रत्येक रस्ता आणि रस्ता हा चकार करत आहे. एव्हरी पार्टिकल्स ऑफ द अर्थ थ्रॉब लाईक अ मदर्स हार्ट. एव्हरी पार्टिकल ऑफ अर्थ, पृथ्वीवरचा प्रत्येक घटक, प्रत्येक कण आणि कण थ्रॉब लाईक अ हार्ट ऑफ मदर. थ्रॉब धडधड करणे, लाईक हार्ट ऑफ मदर, आईच्या हृदयासारखी मंद धडधड प्रत्येक घटकामध्ये आहे. व्हाय? बिकॉज द चिल्ड्रेन आर गोइंग टू स्कूल. अँड नाउ लेट्स सी टाइम सिटिंग ऑन द ओल्ड रूफ. टाइम, टाइम मीन्स वेळ, बट परंतु या ठिकाणी टाइमचा अर्थ आहे काळ. सिटिंग ऑन द ओल्ड रूफ, जुन्या छपरावर बसलेला काळ. It means that this line connect with the 1992 rights. 1992 चा जो काही दंग्याचा काळ होता तो जुन्या छपरावर बसलेला होता. म्हणजे the time sitting on the old roof, जुन्या इमारतीवर बसलेला तो दंग्याचा काळ. Now why is the
पिजन फ्लाई आकाशात मुक्त संचार केलेला आहे पिजन कबूतरांनी. पिजन्स आर द साइन एंड सिंबल ऑफ पीस एंड लव. कबूतर हे शांती आणि प्रेमाचे प्रतीक आहे. तो काळ आता बदललेला आहे आणि आता हे शांतीचे प्रेमाचे प्रतीक असलेले कबूतर आकाशात उंच उडतात. इट मीन दॅट द सिच्युएशन इज कम्प्लिटली चेंज. द सिच्युएशन ऑफ राईट वॉज ओवर अँड नाऊ द न्यू सिच्युएशन इज स्टार्टिंग. द पिजन्स आर फ्लाइंग इन द स्काय मीन्स द होप, द फीलिंग, द ऍक्टिव्हिटीज आर नाऊ कंटिन्यू. आता तो जो काळ आहे तो संपलेला आहे, नवीन गोष्टी सुरू झालेल्या आहे. अँड सो द एव्हरी पार्ट एव्हरी इलेमेंट लिव्हिंग अँड नॉन लिव्हिंग थिंग आर रेडी टू वेलकम द चिल्ड्रेन बिकॉज देर इज अ होप ऑफ न्यू क्रिएशन. एव्हरी इलेमेंट इज हॅपी टू अँड वेलकम the children are going to school. Dear students, vidyarthi mitranno, thodkyat ek sangto ki ya thikani vidyarthi he shalemadhe jate tyamule nisargatil ani manvatil pratyek ghatak tyanche shalet janarya mulancha swagat karnyasathi sajj ahe ani te varnan kavine ya thikani kelela ahe. So try to solve the question given on page number 25. I hope you understand the poem and you will solve this question very carefully and easily. Thank you.